Cuando es hora a despertar, mi hermano se queda siempre. Él se acuesta a bien tiempo, pero por la mañana él no se levanta. Yo me voy primero así, me preocupo mucho para él. Introduciendo el despertador. Con el despertador, él se despierta cuando debiera sin mis ayudas. Me siento más mejor. El despertador, solo 10 $, más en viejo y manejo.